Guys, naidi achuklai ma tongkha. Diboro hinkhe je kolomkha, tabo hinkhe watwi phaikha. 2025 ni first watwi, maising paiwi ta. Hinkhe norokno ajang watwi de phaikha, comment khe sadi. Baba bai achuklai ma tonglaikha. Norokno phunukgano watwi bahai khe wai tong tabuk. Naidi ko watwi wai tongo tabuk. Hinkhe obo naidi buphang bwlai ordek kwlaijak, ordek kwlaijiya. Iko nai naidi. Iko. Sabo sabo ni ajang watwi wakha, comment khe sadi. Chini oro hinkhe watwi wai tongo. Diboro hinkhe je kolommani, kolommani tasa sidi, tabo hinkhe watwi wakha. Kisa le thanda wng thangkha. Ani papa hinkhe 2025 ni watwi wakha. First, this is the first rain coming. Ani papa English kok sama po. Bahai nangkha, comment khe sadi.